Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, wal masyayikh, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, sekaligus dirangkaikan dengan peringatan haul Abah Guru Sekumpul yang ke-18. Penuh harapan kita, mudah-mudahan dengan peringatan ini kita dapat meletakkan Nabi di dalam hati kita dan meletakkan orang-orang soleh, wabil khusus kepada Abah Guru Sekumpul, di dalam hati kita. Karena beruntung orang yang dapat meletakkan orang soleh di dalam hatinya, tapi lebih beruntung kalau kita ada di hati mereka. Di zaman dulu ada seorang wanita bebinian datang ke rumah orang soleh, hendak meletakkan dirinya di dalam hati orang soleh. Buliknya, sapu tangannya ditinggal. Jadi orang soleh ini begitu wanita ini sudah bulik, menemukan ada sapu tangan tertinggal, pikir orang soleh ini kepunyaan wanita tadi, lalu diandak di tempat yang baik yang kira-kira kada terjangkau oleh kekanakan halus, biar jangan dimain-mainkannya, jangan sampai hilang, dengan harapan kaina bila bibini itu datang mencari bulik kakang. Rupanya perempuan itu kada berbulik lagi, memang sengaja pang ditinggal. Jadi orang soleh tadi apabila taitihi kesapu tangan tadi keganangan di bibini tadi, kena esok taitihi pulang, keingatan pulang di perempuan tadi. Akhirnya lama-lama wanita itu berada di hati orang soleh. Ternyata orang itu, perempuan itu diangkat Allah menjadi wali kutub. Itu baru meninggalkan sapu tangan. Bayangkan kalau meninggali duit seikat. Dek ulun bujur bercakapnya. Artinya berusahalah kita meletakkan diri kita di hati orang soleh, karena beruntung. Ujar Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya ada dari kalangan kita manusia nanti pada hari kiamat
masuk ke dalam surga majanan, kalau bahasa kami di Tungkal gratis, dengan cuma-cuma. Kalau dihisap amal perbuatan kita di dunia tipis, harapan hendak langsung ke surga. Beramal iya juga, tapi dosa banyak, 4-5 bakul bisi dosa. Menyambeti orangnya kada kehitungan. Oja kiai yang dari Jawa Timur kemarin, orang yang terbiasa menyambeti orang nih kebanyakannya lelakian, tapi kada berataan bang. Kalau bibinian jer memang sudahnya, sudah bawaannya. Kata beliau, bukan kata ulun, tapi setelah diingat-ingat betul lah kita nih kadang-kadang terpelisit cakap menyambung cerita nang kada baik tentang orang katuju banget. Kadang-kadang hari-hari itu mun kada menyambeti orang gatal banget muntong, kayak kebanyakan makan gangan keladi. Orang kalau terbiasa nyambeti orang penceramah gin sambetinya, penceramah tuh lakas datang, yat lakasnya datang aja. Sesalah tuh hendak numpang sarapan aja tuh aja. Apa salahnya tadi makan di warung? Nah, bila penceramah tuh lambat datang, bercakap lagi, tengok-tengok aja. Lambatnya datang, mentang-mentang laris datang terlambat terus. Jadi ada aja penyambatan kita tuh. Namun hendak langsung masuk surga asa tipis harapan. Kalau tidak dengan rahmat Allah. Siapa yang mendapatkan rahmat Allah antara lain adalah orang, ujar Nabi, man kana bi qalbihi min hubbil ulama, orang yang di hatinya tetap menyimpan menyayangi orang-orang alim. Maka itu di dalam kitab Matla'ul Badrain ada 3 kitab yang ulun ketemukan, karena di akhirat ada hamba Allah yang digiring masuk ke dalam neraka. Allah bersifat penyayang, bersifat pengampun. Lalu Allah suruh malaikat, ujar Allah, panggil hambaku nang hendak digiring ke neraka tuh. Takuninya selama hidup di dunia pernahkah kumpul di majelis orang-orang alim, 4 pengajian? Apabila nya pernah semajelis dengan orang alim, sudah kata Allah, dosanya ku ampuni, berganti dengan rahmatnya, dengan rahmatku, digiring dengan orang alim, masuk surga dengan rahmatku, kata Allah. Rupanya setelah ditanya kada suah juga hadir di majelis orang alim, kada suah, mungkin sibuk banget kalau. Lalu ditanya yang kedua, pernahlah sekampung dengan orang alim? Kalau pernah sekampung, dosanya diampuni, masuk surga bersama orang alim. Makanya beruntung banget kita di Banjar nih, sekampung dengan orang alim. Kami di Tungkal tuh untunglah ada kiriman dari Banjar nih. Jika tidak tipis juga. Tuan Guru Sapat Syekh Abdurrahman Siddiq kiriman dari Banjar. Makam Sidin di sana itu dapat berkeramat. Kemudian guru kami Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail, sepupu sekali dengan abah guru Kiai Haji Ahmad Bakhit. Itu kiriman dari Banjar juga. Makanya berdiam di Banjar ini untung banget sudah. Pian jangan pindah lagi berenai di sini, apalagi pindah ke Tungkal Dusah, ngalih kami maharagu. Mereka berenaian di sini. Kenapa? Untung kita di kampung kita nih ada orang alim, abah guru ada. Kami di sana ngalih mencari orang alim nang mirip-mirip di sini payah. Meninggal sudah, gantinya nang payah mencari. Rupanya kada suah juga sekampung dengan orang alim, takuni pulang nang ketiga. Pernahlah makan tak imbai orang alim. Makanya ulun waktu mondok di Pekalongan, Jawa Tengah, paling suka ulun makan sehidang dengan kiai. Ulun sekolah PHI Kuala Tungkal, kalau makan tak imbai dengan ayah, dengan Kiai Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, ya Allah senangnya. Apalagi waktu lapar,
karena ulun tahu tuan guru kada banyak makan, ulunlah yang mengguhitnya. Ulun pernah diajak oleh kawan mengambil Kiai Umairah dari Jakarta hendak ke Tembilahan Riau, mengambil di Jambi. Ulun sebenarnya banyak kesibukan, tapi karena diajak ngambil kiai, ulun kada menawar lagi. Biar ulun pernah semobil dengan kiai, karena nanti kalau ditanya malaikat pernah dak duduk dengan orang alim, pernah dalam mobil 2,5 jam dari Jambi ke Tunggal. Rupanya bukan hanya semobil saja, rupanya pesawatnya delay, ditunda sehingga turunnya mendarat hampir jam 12. Rencana asal dibawa ke Tungkal makan di rumah ayah. Sekalinya karena terlambat, kada mungkin langsung dibawa ke Tungkal. Musidin berangkat dari jam 4 subuh dari rumah, di bandara kada makan. Jasidin paham kita belum makan. Akhirnya ulun suruh supir cari rumah makan yang paling hebat. Ulun dah pun nanya tokeh, dah hendak nanya bos. Kalau nanya bos kena carikannya rumah makan yang paling murah, inya pengbayari. Kalau supir kan kadangnya bayar. Carikannya makan rumah makan Sebano Teraso bacanya. Dasar Teraso memang masuk dah, penuh dingin basi, ada humap lalu, cuman bayarnya humap. Apa kada humap menang bayarannya banyak, tapi nya kada salah, sudah di pasangnya merek dah. Sebano Teraso, artinya kalau kau masuk Teraso lah kau bayarnya. Karena masakannya nyaman-nyaman, maka pada karas ulun kada pati bisa betalan nasi. Ulun kena penyakit kada kawanalan nasi tahun 94 di Pekalongan Jawa Tengah, masih mundok. Boleh ke Tungkal 95 disuruh ayah berdiam di Al-Baqiyatus Salihat. Sekarang santrinya lebih 2000 sudah. 13 tahun ulun kada kawan nalan nasi, makan bubur, hampir jadi wali. Cuman kada jadi. Jadi kada kawa makan nang karas. Ulun lihat lauk karas. Sekalinya ada pelihatan ulun dalam mangkok tu gulai tahu 2 himpil bakunyong. Ulun kada apa lah tahu nang penting lancar urusan talan menalan. Sekali ulun ambil, sekali dimakan bukan gulai tahu, ternyata gulai otak sapi. Nyamannya pikir hati, inilah kata anak muda, tak seindah apa yang kubayangkan. Rupanya kiai itu suka aja otak sapi, ambil dan juga nang sehimpil. Akhirnya semangkok berdua kami dengan kiai. Kawan membawa kudakan, di kudaknya kami makan, tambah gagah lah ulun. Aina bila ditakun malaikat, pernah dah makan sehidang dengan kiai? Pernah. Mana buktinya? Aina ada gambarnya. Rupa kada suah juga, tanya lagi yang keempat, pernah dah mencintai? Jadi ternyata orang mencintai itu menyebabkan rahmat Allah turun. Mudah-mudahan ini termasuk bagian daripada kita mencintai kepada orang yang dimuliakan Allah. Amin Allahumma. Ma'asyiral hadirin, para habaib dan masyayikh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan, kemudian dimi'rajkan mengambil sembahyang 5 waktu, yang asalnya bukan 5 waktu tapi 50 waktu. Cuman karena bertamuan dengan malaikat, dengan Nabi Musa alaihi salam, sebelum turun ke alam dunia, Nabi Musa bertakun kepada Nabi, apa yang Allah perintahkan kepada pian dan umat pian? Ujar Nabi, sembahyang 50 waktu sehari semalam. Ujar Nabi Musa, ada harapan umatmu sanggup, ada kuat umatmu sembahyang 50 kali sehari semalam. Karena hidup kita sehari semalam cuma 24 jam. Kalau 50 waktu bagi rata 20 menit sekali sembahyang. Kesian nasib imam kada kau bulik, hanya mencolop sandal hendak bulik, azan bebulik pulang sidin. Nggak sembahyang bulik, colup sandal, azan bebulik pulang. Akhirnya imam tuha di dalam masjid bulik-bulik. Kita nang hendak begawi ke kabun, gak rasa begawi lagi,
Imbah sembahyang culup silawar hendak begawi ke kabun, azan pacul pulang. Sembahyang pulang, imbah sembahyang culup pulang, azan pulang, pacul pulang. Akhirnya silawar penggawian rabit culup pacul lah. Ujar Nabi Musa, kada sanggup umatmu, kada sanggup. Pian minta kurang aja dengan Allah. Nabi paling hebat manusia. Tapi Nabi menerima saran orang nang tatuha. Siapa nang tatuha pada Nabi? Nabi Musa. Ini isyarat kepada kita sehebat apapun kita belajar menerima saran orang tatuha kita. Karena kadang-kadang menurut kita bujur, tapi ada yang bujur lagi. Makanya sahabat Umar bin Khattab meniru Rasulullah, selalu menerima saran. Sahabat Umar itu suatu ketika mengisi pengajian, mungkin terliwat lawas sidin mengisi pengajian, ada yang sakit parut hendak bakantut. Makanya ulun di mana aja ceramah pati hendak lawas kada. Kalau ada yang sakit parut kah hendak bakantut, ditahani sidin, alhamdulillah berhasil bakantut kada bersuara. Tapi baunya tahambur sampai ke hidung sahabat Umar. Ya sahabat Umar, siapa nang bakantut nih? Orang pengajiannya bakantut. Cakap seperaka baunya. Ya sahabat Umar, ayo keluar sana bau dulu, kayaknya beburik ke sini pulang. Nang bakantut bingung, hendak keluar, ketahuan kawan rahasia. Maka bau kantut kada senunuh lalu. Tak baik sedikit pada buhin talu tambok. Ada keluar sahabat Umar sarik. Sahabat Ali memberikan saran. Ya sahabat Ali, hai sahabat Umar, baiknya jangan cuma nambah kantut disuruh keluar. Kasihan si dinang bakantut subhan. Coba pang kita suruh keluar beratan marah mengalah demi menyembunyikan rahasia kawan. Biar kada ketahuan nang bakantut keluar beratan, bauduk beratan, kena berbulik beratan. Pikir sahabat Umar, bujurnya sahabat Ali menurut sidin. Pada keras suara sidin sudah. Tapi karena betul punya sahabat Ali nurut. Padahal sahabat Umar ini sahabat yang paling jagau. Ujar Nabi, iblis itu kedua ini terperaungan dengan sahabat Umar dalam kitab Risalatul Mu'awana. Kalau iblis tahu sahabat Umar itu ada di Berebai, iblis terpaksa bermalam di Amuntai itu. Parainya ke Berebai, takutan karena pasong sahabat Umar. Karena guru kami Kiai Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bercerita, sahabat Umar itu pernah memasung iblis, panjang kisahnya. Amun ningi ulun kisahkan kada jadi kisah Isra Mi'raj atau kisah iblis saya. Maka itu kita, setiap kita ini ada kelebihan, ada kekurangan. Maka selalu menerima saran orang. Falikulli syai'in maziyah, bagi tiap sesuatu itu ada kelebihan. Ada kisah orang pintar sekolahannya dia lagi di Berebai ini gini lagi sekolahannya. Kalau sekarang ini setingkatan doktor profesor dah, hendak mengadakan penelitian nyebrang laut nang kada begitu luas. Menyeberangnya pakai perahu jungkong. Pun kami di Tungkal sampan namanya. Di sini jungkong kalau. Nah, perahu jungkong. Lalu menyeberang pakai jungkong berdua tukang kayu. Di haluan syuting di belakang sikong. Profesor duduk di tengah sambil berpandir di tengah laut tadi. Betakun ikam ding nang di hadapan. Sekolah tamat napa S1 ke S2 kah? Jangan di hadapan baik, jangankan S1, SMP kada tamat. Kenapa kada menyambung duit ke dedek? Kasihan nasibmu ding aja, berarti ikam ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Takunin yang di belakang pulang ikam pangding tamat S apa? Jangankan S apa, Pak aja SD kada tamat. Majisidin parah lagi ikam ni dingai, berarti ikam ni menyia-nyiakan separuh hidupmu. Sampai di tengah laut jungkong bucur. Karam jenang berdua, Pak Profesor pian bisa lah bakunyong. Oh ya Profesor, mana bisa aku bakunyong? Masya Allah, jenang berdua berarti pian menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Lamun tinggalam karam mati pian, mun kami masih ada separuh lagi je. Selamat nyeberang sidin. Ternyata hibat kita ada nang hibat, ada kekurangan kita. Maka itu sehebat apapun kita kada boleh merasa hebat, apalagi memang asli kada hebat. Satu, sebelum Nabi menghadap Allah, tadi Nabi diperjalankan dengan malaikat Jibril. Maka Nabi minta pendapat dulu dengan malaikat Jibril.
Ini syarat kepada kita selalulah belajar menghargai pendapat orang. Walaupun pendapat kita bujur, apa salahnya minta pendapat dengan orang? Beda pendapat itu biasa aja. Yang dilarang itu pecah belah sebab beda pendapat. Orang bahari itu biasa beda pendapat, maka ada fikih khilafiyah tuh. Ada nang sembahyang subuh bakunut, ada nang kada. Dari bahari ya sudah. Kenapa wah ini betangkarnya? Nang ampun dalil aja kada betangkar. Imam Syafi'i bakunut, Imam Malik kada bakunut. Padahal Imam Malik guru Imam Syafi'i. Beda pendapat, akur. Imam Syafi'i sembahyang di kampungnya Imam Malik sembahyang subuh. Imam Syafi'i tetap bakunut tapi kada mengangkat tangan. Menghormat gurunya Imam Malik. Kada mau tetap bakunut tapi kada mengangkat tangan. Ini namanya konsisten. Konsekuen dengan pendapat, artinya pendirian tetap tapi belajar menghargai orang. Sidin kada mengangkat menghargai Imam Malik, tapi beliau tetap dengan pendapat beliau. Beda pendapat kada apa-apa, nang dilarang tuh pecah belah sebab beda pendapat. Ada di zaman dahulu namanya Ki Wahab. Ki Wahab ini katuju banget maulah pertandingan musabakah tilawatil Quran. Tapi ada kiai nang karas pundok sidin tu kada boleh pertandingan. Ujar sidin ku haramkan ikam tandingan. Al-Quran dipelajari bukan hanya ditanding, dibaca, diamalkan. Tapi Kiai Wahab tetap bertanding karena memacu semangat kekanakan belajar Al-Quran. Oh jangan karas kada bisa, jangan dilajari kekanakan tu kaungahan. Karena bilanya dapat nomor satunya kaungahan kena. Maka jangan, haram hukumnya sidin. Beda pendapat tapi akur. Kiai Wahab mengadakan pertandingan, Kiai nang karas kada membolehkan diundang, datang. Cuman Kiai Wahab ini harap bermasak. Inya buai bermasak itu apa tangan-tangannya nang nyaman. Ada beritaan gitu ya. Amun tangannya dasar nyaman bermasak, walaupun hundang gelah nang dimasaki tetap nyaman. Tapi kalau tangannya memang kada penyamanan bermasak, sekalipun hundang papai tetap kada nyaman. Kiai Wahab ini nyaman bermasak. Lalu sudah dimasakkan, diundang Kiai tadi, disuguhkan makanan, nyaman, sudah habis makan. Ya Kiai Wahab, bagaimana Mbah Yai masakan kami? Alhamdulillah Jasidin, masakan pian sungguh nikmat, ulun terima kasih, nyaman banget. Tapi perlu sempian ketahui, musabakah tetap hukumnya haram. Pendapat tetap dipegang, tapi tetap menghargai orang lain. Makanya Nabi itu sebelum menghadap Allah menghargai. Mahalakam ru'un an musawaratih. Makanya Nabi itu hatta hawa ijil baiti berunding Nabi. Kepentingan rumah tangga Nabi berunding. Karena kalau kada berunding kena tiwas meniwas. Ulun sudah surpi dah membuktikan. Ulun diundang ceramah. Mungkin panitia kurang masak berunding. Nang satu mengundang ulun, nang satu mengundang dari provinsi Jambi. Sekalinya ulun datang berdahulu. Pada lawas datang mobil sidan dari Jambi nang mewah tuh. Turun Kiai Tuha. Pikir saya kenapa beliau datang? Amun beliau ceramah kenapa menetia nyuruh ulun ceramah? Amun ulun ceramah kenapa sidin datang? Amun berdua ceramah lebih kada mungkin lagi. Kami ditungkal ada penahanan lawas ceramah. Alangkah surangan saja telah lebih sejam. Kawan mengudi dah. Satu mat metihi ke jam. Sutumat mitihi ke jam ulun kalau ceramah orang mitihi jam terus wabillahi taufik kayak lagi. Siapa takut ancap ampeh bukan pian aja lakas imbah ulun kan lakas imbah juga. Bingung ulun, bingung panitia lagi, keluar masuk keluar, keluar masuk keluar, menggawil ke ulun. Wajah panitia minta maaf guru je malam ni pian kada jadi ceramah karena ada guru tuha dari Jambi. Ulun kada apa-apa, alhamdulillah ulun kawa 4 mendengar. Cuman pian baca doa aja. Pikir hati ulun kenapa ulun baca doa? Guru-guru kami nang tuha-tuha datangan kumpul kayak ini nah. Kenapa ulun nang anum waktu itu? Kenapa nang anum baca doa? Mungkin pikir hati ulun panitia ini menjaga perasaan ulun. Biar ulun nih jangan tersinggung. Pada jujur ulun akui sedikit kada tersinggung. Cuman hati kada nyaman. Orang segagah ulun
dibatalkan apa kata dunia. Sekali ulun berkisah, kata kawan ulun itu belum lagi bangajah di wadah kami mantap lagi katanya. Berempat penceramah datang, cuman panitia kada kalah hebat. Nang sikong suruh baca Al-Quran, nang sikong suruh baca berjanji, nang sikong suruh ceramah, nang panuhannya baca doa. Ulun jawab, untung kada berlima. Cara berlima pas nang kalimat tukang bagi nasi bungkus. Nabi mengajarkan selalulah menghargai orang lain. Setelah menghadap Allah dikurangi 5. Wajah Nabi Musa kada sanggup, akhirnya dikurang 5, tinggal 5. Yang 5 ini kada ditawar lagi, harga mati dah. Apabila kada kawa sembahyang berdiri karena uzur, sembahyang berduduk kita. Berduduk kada kawa juga sudah sembahyang berebah kada kawa juga sembahyang isyarat mata. Isyarat mata kada kawa juga ya ingat di hati kada ingat juga mati itu. Artinya pas sembahyang sampai ke mati ada tawarannya uzur sembahyang 2 juga. Pertama karena teguringan kada bangunan lalu jam 10 malam guring sini bangun jam 7 kada bangunan lalu guring mati, kada berdosa meninggalkan sembahyang, tapi bila bangun wajib dibayar. Nang kedua kelumpanan kada ingat. Maghrib tadi kada ingat sembahyang kada berdosa, tapi bila ingat bayari. Isya kada ingat pulang biasa. Subuh kada ingat pulang kebiasaan. Zuhur kada ingat pulang luar biasa. Asar kada ingat pulang orang gila. Makanya orang gila itu kada wajib sembahyang. Alirannya orang gila itu kada wajib sembahyang. Karena kada ingat ke Pak. Kalau kita masih ingat, akal masih normal, sembahyang kada kau ditawar. Apabila kada sembahyang, dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 15 macam siksaan, sebuting pun kita kada sanggup memikulnya. Ada di antara siksaan di dalam kitab hadis At-Targhib wa Tarhib, siksaan orang kada sembahyang kena dihadangi ular. Kalau ular itu menggigit, sakitnya cukup hagin 60 tahun. Ular itu panjangnya perjalanan sebulan. Apabila berjalan dari kepala ular bulan Rajab, bulan Syaban yang sampai ke buntutnya, kira-kira ular itu panjangnya kepalanya di hadapan masjid Masum nih, buntutnya pas di higa rumah Ayu Tinteng, tak Jakarta buntutnya. Itu yang mematok. Kita ular sambur 2 meter saja masuk ke kamar anak sedang guring berteriak kita menyelamatkan. Tapi kenapa anak di dalam kamar kada dibangunkan, kada sembahyang subuh kita kada menjerit? Kenapa? Padahal ular yang mengintai bukan 2 meter, ular sambur 2 meter juga. Aputnya minta ampun kita. Tapi kenapa anak kada sembahyang kita kada aput? Padahal yang menunggu ular perjalanan 1 bulan. Maka itu kada usah sebanyak kita pesan dengan anak. Sembahyang 5 waktu jangan ditinggalkan. Namun kita alhamdulillah anak kita nih gina, minantu kita nih gina, cucu kita nih kayak apa supaya inya nih sembahyang. Kada usah banyak kita kada kawa sembahyang kayak Imam Ahmad bin Hambal kada kawa. Imam Ahmad bin Hambal setiap malam kada kurang 300 rakaat sembahyang. Kita jangankan ngintut tarawih 20 rakaat gin banyak mencilat. Malam pertama sampai 15 hampir penuh masjid, 20 ke atas hilangan. Kami ditungkal. Kalau di sini mungkin mau terparah lagi sako. Kita kada kawa sembahyang kayak sahabat Utsman. Sahabat Utsman dalam kitab Nasaihul Ibad kalau sembahyang sunat 2 rakaat khatam Al-Quran. Rakaat pertama imbah Fatihah 15 juz hanya rukuk. Rakaat kedua imbah Fatihah 15 juz hanya rukuk salam khatam Al-Quran. Kita imam tarawih membawa sejuz saja malam esok tahan pindah masjid. Ada sanggup juga setiap malam di situ kita kelapahan. Barang nih sembahyang 5 waktu nih diheragu. Karena barang siapa maharagu sembahyang 5 waktu. Wajah Nabi akramahullahu bi khamsi khisal. Karena dimuliakan Allah sebanyak 5 macam perkara. Pertama, yarfa'u anhu diqal aisi, dihilangkan Allah rasa sempit dalam kehidupan. Hidupnya kada merasa susah, kada gelisah. Kayak para aulia Allah wallahum yahzanun, inya kada merasa susah, kada merasa gelisah, kada merasa resah. Pinang murah biar aja, sawit murah biar aja, kelapa murah merah. Kada berkebun juga,
lagi napa susah hati apa jual gambung harunom sawit murah jurang berapa garang cel bisi kabun kedede aja kenapa maka baharunom amun sawit murah aja gambung kok kadilako. Jangan susah, dijadikan Allah kita sugih alhamdulillah, kada sugih kada apa-apa. Jadi orang sugih alhamdulillah kawan nyumbang, jadi orang susah apa boleh buat, menerima sumbangan aja. Nggak dengar. Orang hidup di dunia ini berhak, orang sugih berhak hidup di dunia, orang susah berhak juga. Apa bedanya? Ulun ada tairing mobil, di belakang mobil itu ada tulisannya, sebenarnya biaya hidup ini murah, yang membuat mahal karena gengsi. Waduh, ulun nyinggung ulun nih. Maka ulun hanya menukar mobil kredit pulang tuh, nyampak banget nyinggung. Tapi bujur tuh, bagus tulisan tuh. Ada juga di belakang mobil tulisannya, ya Allah, jauhkanlah dari segala bala, tapi dekatkan selalu dengan para janda. Wajah kok malisyat gini. Amun hendak kata membaca di berit mobil tuh rame, ada nang aku pulang demimu, ada gambar bibini bersila panggung inderok mararak kayak burung marak, siapa kamu Allah tuh. Ada juga aku pulang dimarahi, tak pulang dicari. Memang kayak itu kita nih, laki bulik sariki, kada bulik dicari. Begitulah kita, benci-benci rindu namanya. Biaya hidup tuh murah, iwak asin tambahan tuh 7.000 sekilo, tapi karena gengsi menukar iwak kakap 70.000. Kenapa? Hari-hari bawa iwak asin supan juga datang gak? Menukar kakap sekilo sehari habis. Kalau iwak asin tambahan sekilo 3 hari kada habis, karena bila imbah makan kada kau dikilau lagi. Apabila mengilau gerucutan bulu mata menahan nih mesinnya. Bilang begidik-gidik kesian makan. Maka kita hidup jangan gengsi pandang pungsi, hasrat hati hendak makan lauk hundang gelah, tapi kemampuan kedede jangan dipaksakan. Bisanya nukar hundang papai aja kan fungsi sama. Orang makan lauk hundang gelah imbah makan kanyang, orang makan hundang papai imbah makan kanyang juga. Isok sama pada sakit parut. Nang saikong behira di seberang sana, nang sikong seberang sini, hanyut ke tengah sungai, tegending dua tuh, takait di padang ilong tuh. Bisalah kita bedakan mana hasil hundang galah hundang papai. Nah, hidup kada usah gelisah, santai saja. Lagian Pak Ai, jadi orang sugih kada mesti makannya lebih nyaman dari kita orang susah. Kadang-kadang minta maaf, nang sugih tangalih makan. Kenapa banyak pantangan? Kenapa banyak pantangan? Sidin tahu di penyakit, karena cek terus kesehatan, tahu di penyakit. Kita orang susah kada suah periksa. Duit kada mayu ya Pak, tulak kau berobat di mana duitnya? Jadi kada suah periksa asa sehat terus. Ada jadi Banjar ini juga berkisah, orang kita Banjar juga berkisah ceramah di wadah kami. Ada jadi Banjar ini orang umur 70 tahun sehat, ditakoni dokter adalah penyakit nek kadede aja, rheumatik adalah nek gede, jantung pang nek baik aja, tensi asa normal aja sih dia, kolesterol pang nek kayak apa nek asa kada suah aja sih dia. Macam dokter napa amalan pian nek 70 tahun umur kada bisa penyakit, jangan diperiksa aja sih dia. Tarai periksa ada tempat tindih penyakit. Ulun tolak undangan, kawan nang sugih ada nang susah ada. Nang sugih ulo suruh bedahulu, julan abang bedahulu, ada ustad dulu aja, julan pian dulu. Ulun nak melihat kayak apa jagaunya mencibuk nasi, sekalinya setengah sanduknya jibuk. Lauk nang diambil tuh sambal jengkol nang pakai cabai hijau nang bercampur iwak asin tipis tuh. Julan apa kada ambil kandang daging, kada sanggup gua aja. Kenapa tensi tinggi, apalagi membuat bini ada harapan. Hanya karena mencidok op ya nang bini. Awas kau bila rabah kada kau harago. Makanya bila hendak nyaman makan jangan membuat bini pai. Tulak surang aja. Diaturnya kita ini apa bakal maharago. Orang susah tulak keundangan melihat daging, alhamdulillah ya Allah ada perbaikan gizi hari ini, karena di rumah biasa makan lauk kangkung 2 mangkok habis mahirup kuah sop kambing, boleh ke rumah minik juga kepala din sangkadin masuk angin ke tensi naik
ambil din balsam, ambil duit 1000 dikiau nang cucu ucu jakaro kakan belakang nenek masuk angin, mengaruk kain nang cucu di belakang habang lah cucu habang nih habang aja mengaruk belakang paninian kayak memarut niur gencangnya itu habang tarusai, tapi karena sangkaannya masuk angin lima bakarok wagas. Kenapa? Allah berjanji dalam hadis qudsi, ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan. Kata Allah, aku membalas kepada hambaku sesuai dengan sangkaan hambaku kepadaku, maka sangka baiklah olehmu kepadaku, maka baik balasannya. Tapi amun kita tahu di penyakit kayak pada sangka baik, jelas bertahan penyakit. Kita nih kehendak kita nih anak lahir bungas banget, sekali lahir anak orang 6 bungas, anak awakai sabut random 2 bulan, merah kadosa resah. Orang hidup bahagia bukan karena bungasnya. Berapa banyak orang nang bungas hidupnya kada lebih beruntung daripada nang kada bungas. Survei membuktikan. Ulun nonton bukan jorang di penginapan Brebah, ulun putar Indosiar ada berita nang gasip-gasip seli belitri itu nang para artis. Melihat ulun diwawancarai, apa judul berita? Pernikahan di ambang pintu perceraian, padahal orangnya bungas banget. Ngajulun sayangnya bungas dicarayakan, caka dibawa ke sini ustadz nih hendak kaisa koju bungas soalnya dicarayakannya, laki gagah dicarayakannya, sementara di kampung kami rupa orang pas-pasan sampai kemati kada bercerai. Kenapa? Nyata takutan cerai, mencerai bisa didapat lagi, mungkin kebetulan. Sekampung pak ulun nih Pak Ai sebenarnya orang kampung, bukan orang kota, cuman gaya orang kota. 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, sing penting penampilan. Ulun nih orang kampung. Nenek ulun nih, datu ulun nih orang Brebes, cuman kita tahu kampungnya di mana. Sidin merantau, sorangan ke Tungkal sana, beranak di sana, nenek kami lahir di sana, abah kami lahir di sana, kami lahir di sana, sehingga nggak denang kesininya putus hubungan. Ulun gin kada terbayang kesini, soalnya ceramah di sini. Jadi ulun bila bertamu nampian nih asa sepupu 6 kali asa ulun. Habis kita dapat mencari. Jadi apabila bertamuan sesalah ada pula ulun di sini nih. Kenapa? Karena di daerah Brebes nih. Jadi ulun takut nih merinaan ada berdua lagi nah hidup. Ulun kayak apa ciri-cirinya? Tahu kampungin apa aja, cuman arwah ini berkisah. Arwah dia tuh meninggalkan rumah sini aja ulin sebulan. Ulun rumah ulin banyak uang di sana. Haji Adul gin ulin rumahnya. Nah cuman ini kami tuh Haji Mukni ngarannya merantau ke sana. Jadi gaya aja pang orang kota. Jadi kada mesti orang gagah bahagia. Kada menjamin Bu Ai orang gagah dapat bini bungas. Kada menjamin pulang bebini bungas mendapat laki gagah. Tapi ada juga orang gagah dapat bini bungas, contohnya ulun. Ulun ini orang nang bilang tadi di rumah Haji Duni di kandangan protokol bilang ulun ini mirip Afgan je. Ulun kan mengangarang takut nih siapa tadi nang 4 ulun tadi ketua nih nang mambil ulun malam tadi ketua masjid nih juga nang 4 jadi menyaksikan. Nah ulun kada sadar kalau ulun ini gagah. Nah kemarin ulun suruh Santi coba pang ulun putarakan kaset Afgan tuh nang mana orangnya. Sekali diputarakan Afgan bernyanyi berkacamata, lagunya judulnya Kehilangan Cinta. Ulun perhatikan dasar bujur mirip on ulun. Lagian Bu Ai bisa laki gagah kada menjamin lebih tenang hidup daripada bisa laki nang kada gagah. Maka nang bisa laki gagah jangan baungah-ungah lu diambil orang. Amun bisa laki gagah bisa jantungan kurang-kurang. Hanya dikuringi orang laki merangut dah. Semalaman guring berbalik belakang. Digawi lu laki menghantam on siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Semalaman hilang waktu. Coba kalau laki kada gagah. Jangankan dikuringi orang, dipandiri orang kan kada sarik. Marah inya aja sidin. Siapang nang hendak je. Aku gin telanjur nerai aja sidin. Amun laki gagah tulak di malam minggu pakai Honda PCX, pakai HP Android, pakai parfum Casablanca, cecurcut betingoy ditakuni kada kawan tampuh jawabnya.
bini masih curiga jam 12 dah malam kada bulik gelisah mah dengi kemanainya ambil HP telepon nomor HP-nya sekalinya nomor yang anda hubungi di luar jangkauan berarti dimatiinya. Kenapa dimatiinya? Dengan siapa dia? Sedang apa dia? Dan di mana dia? 3 pertanyaannya. Mahadang laki bulik ambil cawan nginum kelapasan pecah cawan, pertanda buruk apa ini? Kalau cangkir pecah tuh pertanda buruk apa? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bininya pecah cangkir di rumah, lakinya sedang di luar sana, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suara Hati Istri. Ku menangis membayangkan. Hafal ulun masih. Coba tarai kalau laki kada gagah, jangankan jam 12 malam kada belik, 2 hari kada bulik kada bapak. Malah kan aku kada humap di rumah aja sih nang panting kiriman datang terus. Maka kalau sembahyang dipelihara, dijadikan Allah sugih, alhamdulillah. Lagian Bu Ai sugih di dunia belum tentu sugih di akhirat. Makanya kita nang sudah telanjur sugih, nang telanjur jadi bini bos, jangan pemalar Bu Ai. Galang kayak telunjuk, ganalnya kalung kayak kelingkingan, jangan pemalar pian. Hagin agama jangan pemalar, hagin berbuat baik jangan pemalar. Baru sela pian kena umur kada panjang mati. Laki kawin pulang, kalung pian nakai telunjuk tuh siapa yang makai? Bini anom. Kalingkingan kayak kalingkingan galang dipakai bini anom. Laki kita hakun lah mewakapakan sauting. Adalah kita suah mendengar bini orang ini mati sugih, hartanya kalung ada 6, 3 dijualnya, duitnya diwakapakan hagin arwah bininya, nang 3 hagininya adalah suah mendengar. Nang ada paling dijual hagin jujuran, kawin pulanginya bini anu maka hahanggilum memakai kalung ganal, awak maka bahari tuhuk bakikih mengumpulkan duit, sekalinya kadeda sebubuting tebu mati, ditakuni kemana kau gunakan harta, menyesal menyamani orang Bu Ai, ulun kada memanasi kada. Kita lalakian Pak Ai juga kayak itu. Yang sudah telanjur jadi bos jangan pemalar, kita makin royal hagin agama Allah makin royal menambahi. Bila banyak kita menyumbang banyak Allah menggantikan. Jangan pemalar rugi kita, mobil Alphard, rumah 4 tingkat, bini 4. Nah, apalagi kurangnya pemalar rugi kita berusia kada panjang umur. Imbaham bini kawin pulang. Yang sadihnya yang mengawini bini kita tuh supir kita kemarin. Nang tuhuk kita sariki itu nah, sekalinya kawininya bini awak mati, habis mobil Alphard dinaikinya, rumah 4 tingkat naikinya bini gen kulir nyambat ulun. Awak maka ditakuni dari mana kau dapat duit bekikih becari beulah kabun sawit, kayak apa sembahyangmu tertinggal rugi kita. Kau kemanakan harta nah apa nang dibawa di kuburan? Laki anu maka nyamannya cecercut betingoy kada suah begawi tahu sugih langsung. Bilanya mati kan ditakuni dari mana kau dapat harta, warisan laki tuha akan selesai. Menawak tuh bakikih, makanya kita ninang panting sembahyang di herego. Kadang-kadang kita nih aneh, becari bakikih mencari duit, kadi ingat lagi awan sembahyang. Jangankan itu kasihatannya kadi di herego lagi, becari duit mengumpulkan duit, makannya kada sawat. Aneh dah. Padahal berjual nasi sawat kelaparan. Ungang banget. Cakainya berjual wasi kelaparan wajar lah. Awak bawa warung nasi masih yo kelaparan, kada bungol tambuk lah yo. Sudah sugih timbul penyakit asam lambung, emah, berobat kemana-mana, habis duit itu jual, kada yo wages. Makanya hidup nih santai, ada yang ngatur. Jangan sesah, jangan susah, jangan resah, jangan banyak mengeluh, jalani aja. Yang kedua, kalau sembahyang 5 waktu di harago, wa azabal qabri, dihilangkan Allah azab kubur. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, supaya kita jangan disiksa di alam kubur itu ada 7 macam amalan. Kalau nang 7 ini ulun sampaikan sunyaan sampai subuh kada selesai. Apa sebab? Karena ulun kada hafal sunyaan. Awaluha al-ikhlas fil ibadah,
Pertama, munak selamat di alam kubur apabila beribadah yang ikhlas. Orang kalau beribadah ikhlas merasa nyaman, merasa tentram, merasa mesra. Kita hadir di sini ikhlas, kada ada gelisah. Kenapa? Karena kita merasa kita ini ketumpahan rahmat Allah. Kita dicurahkan rahmat Allah. Pahala hadir di sini lebih baik daripada pahala mengantar jenazah 1000 orang ke pemakaman. Kayak apa ganalnya pahalanya. Kita kabila mengantar jenazah 1000 orang ke pemakaman. Orang mati jarang. Ulun setumbangan 10 hari dah. Malam Senin yang kemarinnya di Palangkaraya sampai nah malam nih hanya sikong datang orang mati. Man jarangnya orang mati. Waga-wagas orang di Banjar nih. Apalagi bagaimana di kampung setahun sekali orang mati. Apalagi sekampung biar 20 orang ha. Mun hari-hari mati 20 hari tutup kampung ada kurang lagi. Kita alhamdulillah malam ni panen pahala. Apa kada gembira kita. Makanya ulun hendak berangkat ke Banjar nih, telepon kiai dari Pekalongan. Ujasidin yang ikhlas, yang ikhlas. Amal ceramah-ceramah aja, jangan mengharap apa-apa. Ceramah tuh kada boleh mikirkan amplok tuh kada boleh. Karena amplok sudah dipikirkan panitia. Lagi napa kita empat mikirkan tuh kita mikirkan kayak itu tupang juga. Makanya mau diberi orang ambil, mau kali diberi orang hadengi. Kan hidup nyaman aja. Kamana-mana jadiin membuat duit. Ulun buat duit nih. Kalau kau panitia kan ingat menyangui kah? Ayo panukar tiket boleh. Sekalinya bujur cakap guru ulun tuh. Suatu saat ulun tulak tambang ulun 440 berdua on santri nginap di hotel semalaman. Makan sup ayam kampung berdua on banyunya 50.000. Isok diambili pakai kendaraan sejam setengah. Sambut pulang pakai kelutuk 40 menit. Bulik ke disangui orang. Untung ulun buat duit. Jangan buat duit tak hutang penginapan. Orang segagah ulun penginapan kita bayar. Apa kata dunia? Ya. Kalau orang jelek wajar-wajar lah. Tapi ulun belajar yang ikhlas. Sekalinya suatu saat ulun diberi orang banyak banget. Dulun kenapa banyak banget? Sekalinya kada lawas berbunyi HP ulun. Ditelepon oleh panitia minta maaf Ustaz kita salah julung. Jakun apa tak julung duit wakaf. Caka tahu ku mati HP gua tuh. Ambilnya pulang gantinya. Jako panitia ini betul-betul PHP, pemberi harapan palsu namanya. Tapi Imam Syafi'i menambahiakan, wajah Imam Syafi'i amalan supaya nyaman di alam kubur. Pertama, hidup jangan dengki awan diurang, karena takdir masing-masing. Takdir kita tuh ibarat bayangan. Kalau itu bayangan kita, jadi Imam Syafi'i kemanapun kita berlari, kemanapun kita buka, bayangan tetap ikut. Tapi kalau itu bukan bayangan kita, lelah kita mengapungi bayangan orang, kada mungkin dapat. Tetamu hamba ya orang jejak ha, bukahnya hilang aja pulang. Maka lelah hidup mengapung ambat orang. Jangan dengki awan ambat orang. Melihat orang bertukar TV garing seminggu, melihat tetangga nukar pulkas sasak napas, pas menukar mobil pingsan kada ketahuan. Lelah hidup lelah. Sehebat apapun kita tidak ada yang bisa menembus pagar takdir Allah. Ada orang bahari yang bisa menerawang nasib seseorang. Sepalih bujur, sepalih mengeramput. Di terawangnya anak orang ini bakal mati disambar buaya. Abah mamanya takutan pindahan ke daerah pegunungan. Ada wani lagi begana di tepi sungai. Rupanya anak sudah ganal menggini abahnya begawi mencangkol tercangkol betis. Pagat ibu betisnya berdarah, infeksi buruk mati. Sekali diteliti ternyata cangkol tuh cap buaya. Lapas buaya sungai, buaya darat nyambar. Makanya bapak-bapak bertukar cangkol jangan cap buaya, namun hingkat cap cacak aja kadewan nyambarnya. Ada kawal lari dari takdir. Kalau nya rezeki kita ada aja tuh, mun kada rezeki kita berlari kita kejar ada tetamu. Nang di hadapan kada tetamu. Kami mengadakan acara haul besar setiap 11 Rabiul Akhir. Jadi kami ditugaskan mencari tempat hagin istirahat para habaib dan kiai. Pas tengah harian bermobil ulun nyupir. Bertiga kawan ulun, ada guru tatuha pada ulun berdua sikong nang sepantar ulun berempat. Sekalinya jakawan nang tatuha kita makanan hulu kawarok naham
maka ulun kadang buat duit sing haja. Ulun hahar duit ada 280.000 duit ulun cukup paisa kuba 4 makan di warung nih. Sekalinya hanya duduk kawan nang sikong menelpon kawannya di mana jadi pasar kesini gabung ja kawan makan bersama. Hayan ulun seikong sekali datang bertiga. Nah julun musibah nang kedua pulang nang sebuting belum selesai. Sekali dihidangkan hidangan undang galah besatang hanya besanga keluar. Ikan nang menyeberang piring seberang sana buntut seberang sini kepalanya hanya dimasaki keluar. Ayam kampung besanga keluar. Julun gini pikir hati ikan ini kata aku dikibit gini apa dulu dikibit sah 100.000 dah. Ulun berdoa di hati mudahan julun orang ni kada berselera makan undang galah soalnya cap undang galah naham julun iya dah. Ada sikong lagi tinggal undang galah terus di piring ambilnya juga habisakan ya ngalang-ngalang nyaman meitong ya meitong nyaman duit kawan ni kayak penasibnya. Akhirnya paksa ulun meimbangi makan lauk gulai jengkol. Sekali sedang makan datang bulang berempat tapi ada satu tokeh anggota dewan ulun bawa bergabung. Julun gabung kita makan di sini. Pikir hati terlanjur basah benyalami sekalian lagi. Masih juga ada cukup duit 11 orang makanan. Sudah makan dikira-kira di atas 700.000 bayarnya. Tapi saya kada kalah mental. Saya panggil nang pelayannya. Julun hitungkan. Ada tahu dah 700 bayarnya. Duit 280 gaya kan mau kalah juga. Julun hitungkan. Bagian nang anggota dewan jangan Ustaz nanti bisa kami saja dosa ditong Ustaz boleh kerja kami bayar. Julun kada hitung haulun bayari. Sekalinya bilang dengan pelayan jangan hakun ya. Dan hati ulun siapang bungol bayar ini. Awak gaya cuman jangan kalah gaya gitu. Sudahlah miskin nampak miskinnya tekor 2 kali. Bulik di situ menyesal ulun. Caka tahu dibayar yakannya siapang bungol makan jengkol dan tuh. Ulun badulu mahantam undang galah tuh. Nangaran rajeki tetap ngintupang nang tamakan. Amun kada rezeki kita diharapkin kada kawa. Ulun pernah maharap pulang. Undangan 2, Mbah Makib sebuting baisa soteng. Mbah Makib habis tahlilan disuruhi makanan sop ayam potong nang panas masih pakai kandang. Ada ikan nila bersambal. Nyamannya makan tapi ulun kegenangan Mbah Isa masih ada soteng lagi. Jadi ulun kada bertambah kada. Ya kawan apa kada bertambah julun ulun masih ada syuting lagi Mbak Isa. Ayo tambah kawan berhimat bertambah terbalik-balik ikan nila. Ulun nonton aja. Sekali Mbak Isa tulak habis baca doa yang keluar apa? Bubur kacang. Menyesal ulun kada bertambah tadi. Makanya kita kemana aja tulak undangan jangan mengharap andi orang. Menurang berundang tulaki jangan mengharap hidangan. Suruh hidangan makan. Ada suruh orang duduk besaruan jangan tulaki lagi selesai. Yang terakhir ujar Imam Syafi'i supaya nyaman di alam kubur kita jangan suka menyambati orang, jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Amun nak bercerita orang cerita nang baiknya mungkin kada sanggup menceritakan kebaikan orang karena kita kada senang dengan orang tuh. Jangan bercakap jadian. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ujar Allah ya Nabi apabila engkau betul beriman kepada Allah dan percaya kepada hari kiamat bercakap yang baik. Apabila kada sanggup berdiam aja lebih aman. Kadang-kadang cerita nang kada baik tentang orang belum tentu bujur, cerita ni kada beratan bujur. Apalagi nang menyambat itu orangnya kada ketujuan orang tu makin banyak bumbunya. Nya nang bulah nyaman kisah tu karena kebanyakan bumbu. Makanan gin kenapa nyaman bumbunya mantap, kenapa gulai nangka nyaman bumbunya hebat. Amun bumbunya hebat jangankan nangka nang digulai hulu parang gin digulai nyaman. Mungkin caya cobakan nah. Nampak banget hungangnya gulai hulu parang. Ada kisah kawan ulun orang Banjar liwat di kampung orang Jawa. Ada pengantinan di orang Banjar sopo sing manten kang boten ngertos je. Boten ngertosnya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin boten ngertos. Viral cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Minggu akan datang liwat lagi di kampung nang sama ada orang mati. Batakun pulang sopo sing mati kang boten ngertos jasidin. Maili kang jah kasiannya. Hanya seminggu imbah kawin dah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo kulikang jana.
timbul fitnah. Kenapa? Karena kita nih suka menyambung cerita yang kada baik, makanya fitnah terjadi di mana-mana. Orang kita belajar menjernihkan air nang karuh, jangan mulah karuh air jernih, sudah karuh dikaruhi pulang mabuk ikan. Maka kita belajar jangan menyambung cerita yang kada baik. Kalau kita hanya mendengar kada menyaksikan langsung masih bisa tersalah, ada kisah, tapi kisah ini terserah pian mentafsirkan kemana. Yang jelas ulun kada mencarut. Apabila pian madang mencarut berarti pian mencarut. Kisah durian pengantin hanyar nih malam pertama hendak mengadakan kejutan hagin bininya. Kalau bahasa sekarang ini apa ya, surprise. Kejutan tapi membahagiakan, nukar durian tapi sebiji aja. Hendak nukar duit duit kedede, manukar nang belum langkang, nang belum bangkang durian yang masih pisit rapat. Nang langkang kan baunya tahambur, ipar banyak patahuannya batukar durian. Maka dibungkus rapat-rapat masuk ke kamar. Kayaknya rencana tengah malam membuka durian nih, mahadang orang guringan. Rupanya kamarnya bersebelahan non mintuhaan. Halatnya tarplik nang 3 mili itu nang tipis tuh, sedikit bergerak kedengaran mintuha. Jadi masuk ke kamar tuh ranai kayak kucing main tai tikus. Aduh ini bergerak mau kati tipisan tawing halat. Sudah tengah malam dikira minantu mintuha guring dah pada belum nang mintuha main tai juga. Napa nang terjadi orang sebelah nih, sudah tengah malam lakinya kegandangan di durian, berbisik ke nang bini, ding ding ya buka ai janam itu kenapa kekanakan nih hendak membuka maka pada caka dijuhut hajar mentuha. Sekali dibuka apa karas bangai nah jam itu gawat ini hanya terbuka sedikit karas. Oh janang laki paksa dingai, oh janang bini pisit je paksa janang laki. Waduh jam itu gawat kekanakan ini bawa paksaan ini. Sakalnya paksa-paksa membuka durian, kelapasan tangan karena duri berdarah. Aduh bang dia sakit terderah. Jangan mituha kejadian. Sudah tahu karas dipaksa aja masih imbah berdarah. Sakalnya nang laki pulang, oh made nggak nyamannya aja. Jangan mituha kau kenyamanan ambat anakku berdarah. Sekalinya namanya antu bersurah pulang, coba pangding dia tawari mama lo kehendak hajua. Wah jamin tuh aku ngajar minantone anak menyobalah pulang lo kok salah kan orang durian pikir min Tuhan nang apa gitu, ada sambungan tuh oleh ulang lanjutakan. Maka uji Imam Luqmanul Hakim, kita nih ketujuh banget menyambung cerita nang kada baik, karena kita nih suka menilai nang kada baik daripada nang baiknya. Uji Imam Luqmanul Hakim, nak boleh kita coba, kita membawa kuda sikong aja tapi kita naiki berdua. Apa penilaian orang tentang kita? Sekali bertemu orang banyak bilang ini ya abah ya anak sama kejamnya, masa kuda syuting dipakai berdua kan? Kata Imam Luqmanul Hakim, nak salah kita. Mungkin itu supaya jangan salah ikam turun nak kayak abah di atas. Jadi orang menilai baktinya anak on kawitan. Sekali bertemu orang banyak bukan anak dan dinilai abahnya, kejamnya orang tua on anak jadi nyamannya mengongkong duduk di atas anak batari kuda di bawah, bungol banget antuhani jurang. Ya Imam Luqmanul Hakim salah nakai. Mungkin itu ikam naik nakai abah di bawah, dia orang menilai tanggung jawab kawitan non anak. Sekalinya bertemu orang banyak bilang inilah potongan anak durhaka. Nyamannya mengongkong di atas kawitan bertarik di bawah. Lah kan salah lagi. Makanya kita nih kadang-kadang kalau menurutakan orang salah terus. Di mata orang nang kata tujuan kita masih salah. Sehebat apapun kita nih kada ada nang sempurna. Makanya jatuhan guru jabah guru sekumpul, sebanyak apapun murid kita jangan bangga dulu. Kenapa? Karena masih ada orang nang kada sukaun kita. Ustadz Abdul Samad tuh kalau ceramah kepada kami pengajian ulun bubar kada bepadah pulang tuh parainya ulun maka datang lingai kada ada burang jauh kemana kami tulakan Ustadz aja coba pengajian abran batalkannya. Ustadz Samad tuh kalau misi pengajian tengah malam gin banyak orangnya, ulun ceramah tengah malam siapa yang datang? Kuntilanak. Tapi ada orang kata ketujuh. Imam Syafi'i hibatnya ada orang kata ketujuh. Syekh Nawawi itu hibat ada orang kata ketujuh. Mujambah Dimyati Al-Marfurlah, Syekh Nawawi Banten itu pernah
musawarah tentang ilmu dan mengamalkan ayat musabbihat berdua dengan Kiai Khalil. Ternyata terlambat sembahyang, waktu hampir dah asar. Nah, Kiai Khalil, bagaimana Mbah Yai, kita ini belum sembahyang asar, kalau sembahyang di sini waktunya orang nyanda, lalu bagaimana? Kata Syekh Nawawi, kita sembahyang ke Makkah aja. Kayak apa caranya? Kita pegangan tangan, pejamkan mata, hitungan menit dibuka di hadapan Ka'bah dah. Ulun ditakuni santri, Ustad bisa lah jua ke Makkah bekicing Ustad ya? Jaku hendak umpat kah? Hendak umpat jaku bekicing, sudah bekicing. Kelas 3 aliyah B waktu itu, bekicingannya. Jaku buka mata, buka. Sekali dibuka, ngapa Ustad ya masih di punduk? Jaku burikan dah. Aku kada lewas jaku di Makkah. Aku nuka tiket PP pulang pergi langsung. Makanya jago jangan lambat buka mata, soal burikan yang buka mata. Ulun takuni pulang, santai. Kau jago mana hendaknya dapat bini bungas tapi akhlaknya kada baik? Yang sekong akhlaknya baik tapi kada bungas. Santri pintar tapi kada cerdas. Wajah santri kami memilih nang bungas usat aja tapi akhlaknya baik. Jago nang itu dikawini orang deh. Nang tinggal 2 nih jual lagi. Kau tanya pulang kecerdasan jago kita. Kau pintar-pintar, anu-anu masih berpikir mana hendaknya jago kau dapat bini bisa mencari duit dengan bini kada bisa mencari duit. Kalau kami Ustaz ya mencari bini yang bisa mencari duit laka sugih, jago justru terbalik, justru lambat sugih hikam. Kalau dapat bini bisa mencari duit, kenapa? Duit mau kada aman, di mana aja mandak dapat yang cari. Handak di dompet dapatnya, lamari dapatnya apabila sugihnya. Oh gila orang segagah saya kalah dengan santri. Uja Imam Luqmanul Hakim, nak ini aja kita supaya kita jangan disalahkan orang. Ini kuda jangan dinaiki, kita turunan berdua, hikam ingkut di sebelah sana, abah sebelah sini. Orang kada kau menilai, sekalinya bertemu orang banyak, tetap orang banyak bilang ini ya abah ya anak, masa kendaraan gak dipakai. Kan kata Imam Luqmanul Hakim, nak salah tarus kita nih. Kayak pam kira kita tarusakan kakak kah? Jangan anak baik daripada disalahkan orang tarus baik. Kita tutup sampai di sini aja. Lebih kurang kita banyak minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.